i chi at Gylch y Defaid. Nawr te, bryd sydd wedi gwneud ei farc ar y diwydiant Defaid sydd o'n blaen ni nawr, y Fywlen Cymreig. Ac un sydd wedi cynhyrchu miloedd ar filoedd ohonyn nhw yn ystod i oes. Hywel Davies, Blaen Resger, Llansawel, Sir Gar. Croeso ato ni, Hywel. Croeso, Meinir. Ti'n meddwl be, fi yn fy seithfed nef yn hyn. Joio yn yr hael yn gwylio'r dosbarth yma. Un fy ffrifryniau yn ystod y sioe. Wel, Defaid Miwl Cymreig. A rai coloured class yn y galw, rai lliw. A na fe, maen nhw wedi bod yn bodoli os dros pedwar 40 blynedd nawr. A na fe, maen nhw'n wedi datblygu ar hyd y blynyddau ers y dechrau de. A mae'n lafad wedi crossbred yw de. Mae wedi dod o'r pen las Caerlir. A wedi croesi a Defaid Speckled wedyn ni, Bywla Speckled, Defaid Speckled, Aberystwyth Speckled. A fel maen nhw wedi dechrau nhw de. A ni yn nosbarth nawr y roi'n fenw lliw. A mae'r Fywlen Cymreig, mae'n bach yn gymleth yn dywe. Gyda'r Fywlen Cymreig, ydych chi sawl teip, tua 20 o deipiau i gyd, ond y ddau brif deip yw y Fywlen Lliw a'r Fywlen Wen. A'r unig waniaeth yw, mae'r ddafad fynydd Gymreig yn cael ei defnyddio i groesi gyda'r Wnebles Caerlir ar gyfer yr un wen. A wedyn y penrith bryniau Cymru, yr Bywla, a brydiau tebyg i hynny wedyn yn cael ei croesi gyda'r Wnebles Caerlir i gael yr ai lliw. Ti'n iawn, yn gwyr fel maen nhw. A mae'n mantes i'r Miwlen Cymreig bod wahanol teip i gael dyn ni. Mae'r dynon sy'n prynu gyda ni de. Mae dewis gyda nhw wedyn ni. Pwy teip o ddafad byddai'n swto i ffarmo nhw pine'r Miwlen Wen neu'r Miwlen Lliw wedyn ni de. Fi'n mynd i bechu nawr, a mae'r rhaid fi ofyn y cwestiwn. Pa un sydd ore? Y Fywlen Wen neu'r Fywlen Lliw sydd da ni yn y cylch ar hyn o bryd? Digwydd bod yn ni adre de, rai lliw dyn ni yn fagu de. Beth yw'r goniaeth? Wel, ar y cyfan, dwi ddim yn llawer o wyniaeth, rili. Typwy ddafad syty a mae'n dafad dda, bydd i wastod yn typwy pined iddi wyn neu ddafad lliw. Ond maen nhw'n just beth i ni'n siwto a hefyd ni dod i hwrfod penfi ar y rai lliw wedyn ni de. A ni'n hoff iawn o'r hwrf penfi ar o'r rhain wedyn ni de. Ond drycha nhw, wy'n menw rhain, mae'r un wedi cael ei geni eleni. A maen nhw'n anferth. Maen nhw'n fel meirch, yndyn nhw? Oden. Wel, mae teimged i brydwyr sydd gyda ni ar sy'n brido'r Miwlen Cymreig de. Maen nhw wedi, fel fi'n gweud, datblygu os blynydde. A yna pryd weles i'r gwirniaeth mwyaf yn symud y bryd mlaen, oedd pan dechreuodd y ffermwyr Cymru hunain i brido rai pen las Caerlir, oedd cyn ni, o'n nhw'n mynd lan i gogledd Lloegr i gael fyny, a mae dechreuodd y boes Cymru brido nhw, a wedyn ni, o'n nhw wedi symud mlaen wedyn ni. Fi wedi dweud bod nhw yn ddylanwadol iawn, bod nhw wedi gwneud i marc yn y diwydiant Defaid. Beth yw'r reswm am hynny? Maen nhw'n rhwydd amser wyna, maen nhw'n wyna yn rhwydd, a wedyn ni, wrth gwrs, maen nhw'n dod â wy'n a pwysau da iddo nhw troi'r borfa mewn yn cig yn amser eitha byr, rili. Maen nhw'n fyny o fawr mantes mwyaf, ddim a hybrid figwr, dych chi, pan bod y croesiad o'r ddafad mynydd Cymraeg de ar pen las Caerlir wedyn ni. Wel, tra bod y beirniad wrthi yn crafu pen a ma da fe pen tost yn y dosbarth hyn. Mae'n mynd i gymryd ychydig amser, dwi'n meddwl, i benderfynu. Ond Stephen Roberts, pant y briallu trallwng sy'n beirniadu, a gawn ni weld sut ffordd fydden ni gosod nhw yn hwyrach. Croeso nôl i chi at Gylch y Defaid ac at dosbarth y Fywlen Cymreig. Hywel, dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud i benderfyniad. Odi, mae'r pris cyntaf yn mynd i Will Jones, tîm awr Garth. Ail yn mynd i Stephen Bennett, Trellwydon. A trydydd yn mynd i Tom Jones yn Llanilldydd, a pedwerydd wedyn ni, yn mynd i Wyn Jones Ffair Fach. Wyn Jones yn illodd bencampwriaeth y llynedd.
Ond llongyfarchiadau, Will, ti mawr o'r y teg, mae'r teulu wedi bod yn brydio nhw ers blynyddoedd maith. Oedd hi, mae un o'r rai oedd dynnu ar y dechrau, a brido nhw ers y dechrau. Oedd hi o'r y teg i nhw. Dod i'r brig yn aml yn y sioe. Ac mo be, mae hon yn gystadleuaeth, mae pawb eisiau ennill yn gywir. Achos mae Seli'r Hydre yn agosau a bydd nhw moyn arian mawr o brein. Bydd, ti'n iawn na, hefyd wrth gwrs mae yna rwyddo i hwrddo'r pen las cyflir maen nhw'n gwerthu. Fydd brodyr ei hon yn cael ei gwerthu yn sales nawr yn hwrdod wrth gwrs. Diolch yn fawr Hywel am ei siarad â Will nawr. Well, congratulations. Oh, thank you. This is exciting, isn't it? It is. It's been a long time since we won it last anyway. It's been 7 years since we last won it, just before COVID, I think. So. Why is it so important to win this class? I don't know. Well, the competition makes it pretty good, to be fair. There's a hot shot, like there's 16 cracking lambs come in. It takes a fair judge to sort them out, to be fair. Yeah. And also, it means a lot looking ahead to the sales in the autumn. Yeah, for sure. Well, it's good advertising for your lambs and the rest of the lambs at home as well. Good luck in the autumn. You'll be wanting a lot of money for your mules now. I don't know. You'll have to come by it. Ah,